खुलुमजरी ISTV पाव मियंग ताबरी बसिंग तराम नौचरी अहनबद मरुइबा पाव मणिपुर द थोकिबा एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग नि हाइबा थौदोक तरुक थिजिनबा सुप्रीम कोर्ट ना सेमकिबा कमीशन गी थबक हौख्रे इरोम चनु शर्मिला हयंग दिल्ली की पाटियाला कोर्ट पुथोकनबगिदमंग असि इम्फाल दगी पुख्रे अमदे मिटोप सिंगना क्राइम क्या चथरगलिबासि सरकार न मीटिंग चंगबा वाटपदगी नि हाइना फ्रेंड्स न फोंदोख्रे पाव संदोरंग पिजरी मणिपुर द थोकिबा एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग नि हाइबा थौदोक तरुक थिजिनबा सुप्रीम कोर्ट न सेमकिबा कमीशन गे मेंबर ओमना साबा टीम अमा ngarang इम्फाल द थुंगलकिबगा लोइनाना होटल क्लासिक ता हांगलिबा कमीशन के ऑफिस ता ngasiदगी थबक हौख्रे अहोब नुमिता कमीशन असिना पाइखटकदबा केस तरुक की मतंगदा मियोय तरेना जवान पीख्रे इम्फाल द थुंगलकिबा कमीशन की मेंबर अहुम अदुदे रिटायर्ड जस्टिस एन संतोष हेगरे हानगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर JN लिंगदो अमसुंग कर्नाटका की हानगी DGP अजय कुमार ने कमीशन की ऑफिस न्यू दिल्ली द लेरबसु मसिदा चथोक चसिन तौबदा खुदोंग चारोइदबा कया लेबदगे मणिपुर की मियामना एफिडेविट सिंग पिशनबदा खुदोंग चाननबा हाइदुना इम्फाल दा मसिगी ऑफिस हांगदुना एफिडेविट पिशनबकी थौरांग तौरखिबनी होटल क्लासिक ता हांगदुना थमलिबा कमीशन के ऑफिस असिदा मियामना एफिडेविट पिशनबगी खुदोंग चाबा फंगले कमीशन असिना मरु एना थिजिनगदौरिबा थौदोकसिंग असि इंग लिसिंग अनि तरादा सेगा रोड कोंजेंग हजारी लेकाइदगी KH ओसोरजे चही तरा मापल हाटखिबा इंग लिसिंग अनि मापलदा इरो मैजराउदगी Y कुमार जे चही तरा निपाल इरोय सेंबा ममांग लेकाइदगी चोंगथाम उमाकांता चही कुनगमरी थौबाल हौखादगी ई किरण जे चही कुनगनिथोय बासिखोंग ममांग लेकाइदगी N गोबिन एलियस ढोपा चही कुनगमंगा अमसुंग फवाकचाव ममांग लेकाइदगी मोहम्मद अब्जाद खान चही तरा मरी सुरबा नहासिंग असि हाटखिबकी केस तरुक असि मतंगदा थिजिनगदौरी मखाताना होटल क्लासिक हांगलिबा कमीशन के ऑफिस असिदा केस तरुक असिगी मतंगदा मियोय कयाना जवान पीरबा याय हाइना थाजनरी फोर्स की माइगे देगे कुकिल सिंना ओना तैनबा उ हौई हौगी ते हाइगुम्बा कापी कापते हाइगुम्बा कापनै हाइबगुम्बा सोमबा ओना तैनबा वांग खरा हंगे अखोई अंगांग से युम द खबर पादना आनंद गोबा अंगांग अमगा पुंग 13 मकाइरों खर हेलको साइदा युम द मांगोल द खबर पादन लेदिङेदा मोय हेता गाड़ी अहुम संचलागा असम राइफल कमांडो संचलागा आजाद खाना से नंग कनानो आजाद खाना से कना यावरी माने आइने दिलाउदं वरि सासे अखोना ngaiko kaino se mayam mamanda nguma hangning ngoyang angang ni thugat kani pa kani ada yani kaim to roi noi dum le ngana moi na koi bo alak mine kamu sina koi imung do hoi jalaga thong jala tam aduga yung ni na kan da ta khongpa na kau thraga moi na nongbai na da namaga ka baga lai ma sam hapta mani akoi yung ni thongnau hap to da ho di yenge koi yung yam nak na ni thobal commando ni hai और अगर तो मुदा थोबाल कमांडो वा कोंग दे लागा तो बने है असम राइफल 21 गनी है 21 अंका अदुगनी Armed Forces Special Post Act Manipur Pumbadagi Lotokadabani Highway Dabida Chara Helaklibi Irom Chanu Sharmila Hayang Delhi की पाटियाला कोर्ट ता पुथोंगना बगिदमक ngasi Imphal dagi pukre Janims के security ward tagi mahakpo security personnel singna ambulance ता puduna airport power thin ke mahaki khongchet aduda jail staff ani nurse ani doctor amade nupi police ani loinake शर्मिलाना जेनिम्स की थोरकपदा पाउमी सिंग फोंदोक लंबदा दिल्ली की कोर्ट ता पुथोकदौरिबा करी मरमगी नो हाइबा माक मसादा करी अमता खंगलप लैते महापु दिल्ली दा पुरगा कोर्ट ता पुथोकदौरिबसि मंगोंदा लांथेंग अमगुमना खले मखोइना करी हंगदौरिबनो अमदी करी पामलिबनो हाइबदु हौजिक मकीदि खंगद्रे मांग ममांगदा दिल्ली दा प्रोटेस्ट तौरुबा अदुगा मरी लेनाना केस अमा लैखिबना मदुगिदमक्ता कोर्ट ता पुथोकदबा ओरमगनी हाइना खले माकी खोंजंगदी हनबा नाइदना चंगसिनगनी हाइखे कोर्ट ता पुथोक तुइसी अइनादी कैसुदा खंगदबा सरकार की करी lau lai guru sini thopa madam jadi ai kunjam si kanjat karina ai sama si belegon wai na thadok ngati thadok pirage ai ba mana he khangaga chang ron wa khara khangaga ek ma hai di wai thadok pirage hai do condition amadi adum thamaga mai sum haiba mai sum tawe ro ada puthokpa sida di
lamthi ngama gumna oina he adum he khanwa hai tari shora adum sina thuwa kari hanga kadoi no kari pami ja no ka sum ta he hai de ado ai na sum mamang da aina ada protest to duga mari samana da phajal yubanina adugi court na case to shandawagi asida tawda sumaina tawbani adu pending lai bagi haina di adugi khanba amadu mati shuglu hong hong draba hai tare ko ai mai pak tribauti phunjang handu khiro hai baji madi adu madi risk ne madi adu lai rani Mahapunumitung mamatungda Delhi airport ta thunglaba matungda mafamadu da masat ki luching basingna ikai khumna bot pagaloina na haraute amna okay hairi Mahapu Delhi airport ta thunglaba matung punga mahena mari leina basingna thabak amata paikhat pidabadagi airport ki waiting room da phamduna leikhe hairi Panbayai Sarmilana Delhi ki Patiala court puthokadori base English singani taruki October ki tang mari da Sarmilana Delhi ke Jantar Mantar da chara hinbagi khongjang Jangsin Kibatuda Delhi Police na IPC section 309 ki makhada fakibani Madugi matungda English singani tareta Delhi da court karuraba matungda ngasi amughana chatkibasina Delhi ki Patiala court ta kagadaba anirakshubani London sidang asi mitop singna tongan ba crime kaya chatharagri basi sarkar na mideng changba wat padagin haina France ki president jadumani nangase France ki office ta pangtho ki ba paumi singa unabada phongdokre haukiba tang kunga tareta Sushina Kaishing Kaubi nupi ama mahaki nupa nan Manipuri General Kalna Kerosene haizinduna mai tharambadagi Rems Hospital da laikanake English singani taranithoi gi November gi tang tarukta Churachandpur ki chahi tarahumdoi khakta ngairi binupi macha amasu Bihar dagi Vijay Shah kauba mana rap tawraba matungda faduna purambagi thaudok thokre handak tasu chahi mari da ngairi banupi macha manan Manipuri amana sodomi tawbugi wathok leikre chahi asigi January gi tang taruk tasu waheng bam lekai da Dilip kauba Bihari amana nupi ama moles tawram laga chen khibadagi miyamna phakibagi thaudok thokre Mauda laiba BRTF ki driver amana chahi mari khakta ngairi binupi macha ama rap tawraga Chen Bohona Rambagi Thaudok Laikre Pauna Bazar Dasu Ramesh Gupta Kauba Mioi Amana Romila Kaubi Nupi Amabu Mahaki Nupi Oina Matam Khara Leminaram Laga Hundok Lambagi Wathok Laikre Asingba crime kaya si Thingnana ba sarkarna atuba matamda thabak lokhatpiu Miyam nasu domicile yaudaba amasung mari makhong khangdaba mioi amata yunggi barada thambiganu haiki Mapani laiba mitop singsina leptura letana sangtela pagi amasi moina crime torukpagi osi Thingi habitaragadi athu matamda Manipur government inaline pump system sanana bagi takshan basi central takshan basi thin malaysia ana yamna athu matamda Manipur da inaline pump system sanana bagi okay lokal ba batho to Manipur ne lokal pi habisima aikoina akoi ma geni thamdin political party agency Kayama my vote Konagi on vote bank Sagada with the voter list Hafsan by it home machine is some Satara Putaragati Queen Iram Namsi Suicide Mutini Utra Sangland Sana Konunga Mikalamasung Utra Sangland Sana Konunga Kusham Naduna Jingu myself singi Kubam Sabagi and Ishuboina Mipamama Pangtokre Mipama Duda Sirem Nilbir Maicho Wankemcha Angom Ibocho Maitei, Maicho Purel, Maishnam Apabi Amadi, Mikalgi President Kumancha Poering Anbana, Taurungi Maroiva Musing in Saruyaki. Puyagi Likul, Putona Duna Magi Oeba Mod, Pongdok Narba Matunda, Chingu Maicho Singi Oeba Kubam Sabahaina Yanakre, Pamaiba Matamda Leramba, Maicho Tereki Oeba Kubam, Miam Galoina, Saba Hona Bahaina, Mod Amatoina Yanakre, Sagadaba Maicho Singi Mamingamadi Mapam Singdi, Laurembam Konang Tabana, Kanglada, Ganak. Konok Tengragina, Konok Hidenda, Langol Lukoigina, Langol Chingda, Toiba Lalhabagina Haibok Chingda, Samuro, Chingongina, Hyangtang Ireima, Nambol Tonba, Himaibagina, Nambol Damade, Wangu Bazigina, Wangu the Sabahaina Warip, Nakre Haina, Mikal Natadropa, Gerald Manhari.
Manipur Heart Foundation nama Sky Hospital and Research Center da ngasidagi hangdokre. Sky Hospital amade Northwest Healthcare and Research Institute ki makada nauna Manipur miyam gi damak linkaliba asigi matangda Sky Hospital da Foundation asigi President Dr. L. Shamkishore ga paumi singa unaba mada asigumba Heart Foundation asigi maru eba mission de Manipur da Heart ki oiba hospital amalinkat na khonaba Heart na maram oiraga anabadu pacemaker Darkar Lairaba, Sel Tum Lejadaba Anabaduda, Mating Taubayauna, Operation Taubibayauri, Masing Matakta, District Pumna Magda, Free Heart Campaign Taubayauna, District Kayadagi, Imphal Tamna, Heart Ki Anabasing Purapada, Hena Kudung Chanaba, Helicopter Ambulance Service, Manipur Tamnanaba Foundation Asige, Akanaba Mission Oiri Hariki. Pacemaker set ama laire adu masi yamna darkar laiba pacemaker hapragadi sigidoroba adu maduna thwai piba oigadaba patient dadi sigi pacemaker si higi laire ora brand gi laire imported ki brand gi laire masi donation lagi ni koigi Manipur Heart Foundation donation bibi rekadagi ni duga masih amadi laire aduga amana konabadi nate aduna aina yagi through dagi aina appeal tawjining madi donation tawbiyu aduga Manipur Heart Foundation da aduga sigumba pacemaker si khara hena lehensi aduga yamna laire patient di sigumba pacemaker photo ko ngamde basu akoi hotel pangsi light si ngansi Indo-Myanmar Sugnu Road Bus Honor Welfare Union Gay Line Service Tauriba area da Anova Contract Carrier Permit Pishlagani Haiba Wapamase Transport Policy Amasem Driba Pawadi Tabak Packet Pigano Karigumba Permit Pishlaglabadi Union Service Tauriba Busing Transport Department Surrender Togani Haina Union Asina Khanglagli Manipur State Legal Services Authority Amadi Human Rights Initiative Manipur na Sintuna Nomagi Oiba Maira Paibi Lucingbi Singi Legal Training Amangasi Palace Compound Leba Lamyan Basangan the Pangtokre. Thoramasida Imphal Iski District Session Judge M. Manoj Kumar, Imphal Iski Chief Judicial Magistrate W. Tomba Maitemade, Human Rights Initiative K. Chairman Dr. R.K. Ranjana Thorama Pusing Weki. Manipur ki tongan ba Maira Paibi Lucingbi Singna Saru Yaduna Pangtoki Pathormaduda, Legal Services Authority ki Member Secretary Guneshwar Sharma, LMS Law College की lecture Dr. M. Pramod, CH Momon Amadi Human Rights Initiative की Executive Director W. Joy Kumar na tongan ba topic ta wangang ki ba singna nga si pangthok riba ain gi oiba training program asina Maira Paibi leader singda ain gi lamda khanghanduna henna thona lingjel haptuna mapangal kankhat halagani haike Manipur da Maira Paibi si yam yami adu ngasi training yaw gi ba sing sidi akhoi makoina thabak taw madamda khut thak madamda ain gi leiba kangun sing siga sunana taw kadra haibi gi thajaba du kai thamjai Maira Paibi bu sei bina ba Maira Paibi bu sida bina ba medium na lei adu Maira Paibi mateng pang bina ba makhoi de kari wali weri me kapina ba di leite masi gi aho je human initiative na yamuna khanjara kanda ima sing sigi thabak adu moi gi thodang Samasa, Kanais the Manipur, the Gallery Base. Adum Makasa, Tanaba, Hen, Kalanaba, Adu Somda, I give a poor man, the Imas, Tibata, Tontanaba, Adu Mayam, Sumudi Tabaxi, as a not a woman with the Imasi, with Sinjaba. In Kalagriban Harold Simbu, Maru Fangna Mutkibaya, Draki Karbarda, Senjao Biba Made, Angamato Karagi could oidam lehaina, a comblupna Tadro Pacherol Amanhari. Drake Kaitel Ama Orepa Abagi Pipam the Lakliba Manipurasi Angamatau Singna Policy Program Pazana Putoktuna Tingobana Chungani Haidi Amaronda Imphal Airport Amade Palel Manakta Lupa Kror Kayagi Drak Faki Badu the Chena Badraki Mapusing Jabjana Tidoktuna Chairak Pio Habadavi Tautunangasi Tawal Parking the Working Group of Maira Paibi Movement Manipuri Makada Maira Paibi Imaibel Sinawakan Mipam Chatakre Issue sing matang the Working Group of Maira Paibi Movement na Changsilak Pakhongjang Singda Maira Paibi Loop Singna Sumapung Phana Saugat Kani Haina Kunai Kanba Apunba Maira Paibi Loop Thawal District na Thadorpa Cherol Amanahari Manipur se food industry da Lamjingba state ama oirak lagani haina Commerce Industries ke Principal Secretary Onnabaki Shorn Haikre Wapamasi Imphal East ke food processing ke training hall da
Food Safety and Regulation ki matang da pangthokiba nomagi oiba workshop da phungdokibani. Society for Agriculture, Food and Innovation amade Northeastern Finance Development Corporation na sinkiba thoram aduda MLA Thamarjit Karam, NEDFI Imphal Branch Manager Rajiv Khaidem amade Food Safety Training and Research Center Maharashtra gi MD Durga Prasad Pandana Saruyaki. Manipur da saba tongan ba chinja ke item singe exhibition amasut ke thoronga mari leinana Principal Secretary O Nabakishore na Manipur da chinja ki iho lakle handloom and handicraft amasung food haibasi Manipur da yamna potential leire haiki. Ekoi gi jadi climatic conditions yam pabnina koi food processing industry je yamna future se leiba ado koi food park leire food park sida no ba industry ke adikana mi to hai ada quite no I believe feel aiba entrepreneur me am sing sida ki jo launch pira bari Manipur se ado ba food industry da lamjing ba ado basket amo hoini hai je khanjai Drug lalon bada Indian Army amasung MLA gi macha yaurok pasi anobanati haina Union of Social Upliftment Kuraina thadorokpa cherol aman hari Gerol Snemakata na Fongdrok pada Atuba Matamda Chief Minister na SIU Hingathanduna Inspector Ranjitpu Mathauda Amukhanjil Handuna January gitang tara matweda airport agi fakiba drug sing aduki asengba drug mapu puthokpa ngamalu hairi Hauzik miyam na hauriba drug ki mayokta changsiliba khongjang asi khwaidagi maru oi Atuba Matamda mara leiba sing phaduna dandi piu haiduna union ashina apil torkli Handak Manipur Sarkar ge cabinet na ayaba pikraba staff nurse kun gamathoi loba amadi ANM chaniga kun launa bkhonari basibu amukhana khanthabiduna matam kuina dagi wajarak laba National Rural Health Mission ge contract lairiba singbulok shilaga Health Department ta mateng panghanna bkhonabi haina All Manipur National Rural Health Mission ge Technical Support Staff Union na Manipur Sarkar da taksili ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumisinga unaba mada union ashina cabinet decision po yaninga phungdokhi union ki general secretary Shalam Pari Luangna union asina taliba dabi kayasi sarkar gi mari leinaba kayada memorandum piduna khangangani maduda thoidaba thoklabadi court ki mateng lauduna thabak paikatkani haiki ariba khogi union na taliba demand sing koi hayeng Manipur ki governor chief minister mari leinaba health minister health department leinaba kholi makte koi memorandum se pijani Sigi matungda koi kalimba sarkar na ina HM ki demand sing se tabi do ta ga di makata nai koi high court ki mateng lauraga sandak lawudriba thau lawudriba kana si koi nengi mai kai dagi court chatana koi gamna ba best level da kona gani thamjani Miyamna thingnari ba tongan ba problem singa mari leina na dabi tara mari pukhatuna February gi tang amadagi CPI Manipur State Council na thama chupna changslakiba miyam gi dabi pukhatpa thabum campaign ngasi lamlai kendra gi chalog daleba Irabot Memorial Hall da miyam gi mifam ama pangthoklaba matungda loisin khre hari loisin bagi thoramadu da CPI Manipur State Council gi Secretary Dr. M Nara hanagi MLA N Mangi Singh amadi Comrade Langol Iboyai mana chathakiba campaign adugi matangda wanganki Numit kuntrani chupna chathagadaba fruit and vegetable processing and preservation training program ama RIMS rotalaiba Rama Foundation dangasidagi haukre Training kuntra mangana saruyadana pangthokiba thoromaduda ward number ahunge council hijam Nutan Chandra Association of Food Scientists and Technology Manipur sector ki president M Tonjau yauna lammasida khanghairaba miyoi kana saruyaki Chetkiba February gi tang kunganipal da Sagolban Tera Lukram Lerakta Leba Arambam Sarachandra gi imungda mahaki mamong nupi Asalata na thoriyamduna sikibagi matangda miyamgi mifam amangase Lukram Lerak Youth Club ki lampakta pangthokre thokiba thodok adugi matangda yanaba puraknabagi damakta miyoi 13 na saba watem lup kawa asemkhre hairi Impal dagi Dimapur Phauba service toriba tata winger singda tongan ba tax amadi puba thang mangam daba demand kaya torpadagi ngarang ahing dagi service tabu lepkhre masing matang ngasi North-East Interstate Winger Transport Union ge paugi mifam ama North Awosida laiba union asig office ta pangthokre union asig president and Tombi yauna tongan ba thopuba miyoi singna saruyaki President Tombina Imphal dagi Dimapur Phauba service toriba winger singda Sekmai dagi hauraga Dimapur Phauba da amuk chatpada lupa lising amagi mathakta changle
Dimapurdagi Imphal da halakpadana chaurakna lupa lising anirom chading taure masigi mathakta Jing amadi tampaki lalauba singi chahigi senpam pigadabani haiba achauba demand kaya su tauri asigma kaya sina gari chendabagi phirep asilorakpani Mapalamdagi changlakpa nan Manipuri sing check taunanaba Imphal da check post ama hangbinaba honabiu winger singi chapchaba bharagi chang sarkarna lepiu winger singna service lab kibasida praja singna thengnariba awaba kayagi matangdadi nungaitaba phawi haiki Nor e wasigi akogi sulab ki mafam aswai sida lam thapna laga nungdang thungaba aduga nganna chatkadaba passenger sing sigi nong sing dagi kitang nathok chananaba mafam madai dang haktang phamnara mi ngaina jananabagi gari ngaina bagi tanja do lawjananabagi damakta akogi waiting shed amatang athu matamda sabinanaba sarkar gi meng si singjanjari aduga loina na akogi hingminariba akoiga pasha tanminariba counter singnasu akoina ban tawjariba gari sien belepi ba se masi kari maram gida makta changsila ibano haibasa athu matamda union ga yanaba puruktana aduga lalawu singsu union ga yanaba puruktana akoi praja gi seba do mu tawjabi tanja do miyam dagi akoina cooperation lojari Indian Red Cross Society Manipur State ki Bisnupur District Branch na Janims Blood Bank ka khusam naduna idan tawiki camp ama kumbi da pangthokre thormasida kumbi kendra ki MLA S Bira Red Cross Bisnupur District ki Chairman I Jugeshwar Susarya ke camp asida nupi mari yauna puna volunteer nifu marina idan tawki English singani taramathoi taranithoi ki oina Balsri Award pirak na bakhalakpada Manipur ki oina wangkhai kaithela sangbida leba chingakham kiamba meitei amasung chingakham ombi sandhyarani ani gi machanupi chingakham chanu lamngan bi khalakle hari Creative Scientist Innovation ki oina angang taranithoi khangat pada lamngan bisu yarak pane award asi New Delhi gi Rashtrapati Bhavan da pangthokadaba thoram amada India gi President na khushinagani lamngan bi hauji uripokta leba Heritage Convent Class 10 tamlibi mahiroini hari Jahi kayagi mamangdagi tongan ba community Kuki Naga amadi Meitei singna khundaduna leiraklaba Manipur gi ngamkhai asi kanaguma matana thugaidanaba Forum for Integration for Manipur na thadorpa cherol man hari Kadana sinduna chatharakpa nisha thingbagi khongjanga mari lainana mipum khudingmakpu masamo fana thamnanaba pandamna ngasi Kadana Peace Foundation Manipur amadi Khulsaibung Village Authority ka khushamnatuna Chandel District ke Technopal Kendra gi manung chanba Khulsaibung Village da nomugi oiba lemna laingbagi camp ama pangthokre Camp aduda khang hairaba Dr. Mapanamadi nurse kunna saruyake camp aduga mari lainana Kadagi President Rabindra na phongdokhibada Jingi manung hanjin ba mafam singda nisa thingbagi khongjang pangthokpaga loinana mipum khudingmakpu masamo fan thamna khonagani haike Jiribam leba Assam Rifles amadi Imphal East ki Police Commando gi apun force amana Jiribam gi Sorok Lamting bi amade Lamkhai da thibong gi thabak chathabada prepaki Naurem Sanatomba Kauba Kasar gi Lakhinagar Part 1 da ki mioi asi Maruani yawba Chinese pistol amaga konna na fare hari Taramathu suba Assam Rifles na Civic Action Program gi makada T Sheshema Village da Sanabung ama nauna semgat pakaloina na toilet block ama hangdokre hari Imphal West Police Commando na haukibatang kungani panda khuyathong pukri achobadagi fare hairiba Naurem James Elias Mithun Apokpa and Inaubi More Khunau Ward number 9 dagi mioyasi RPF amadi PLA ga karigumba hiram amata da mari lena de hari Tawbul gi khungang singda MLA Ibuhan bina water pump siznatuna pukri singda ising marang kaina chingsin bagi damak Tawbul Development Committee na MLA bu tharap phungdorakli Khomdram Premjit alias Birjit alias Tamu Kauba Wakalaina Leiba Mioi Ama Charkiba Tang Anidagi Mayumdagi Tokibadagi Hanjilaktre Kanagumba Singha Mioi Asibu Thingna Birabadi Naurem Thong Kulem Lekai de Leiba KH Prem Kumar Singh Natraga mobile number 9862831837 da Pau Pibiu Hari Hauzik Pizariba Pausi Maratna Jadumani Degi Tabaki Pau Muk Lobisi Thabaki pau pujari ahanbada public sector kunda specialist officer launa bagi damakta Institute of Banking Personnel Selection na parikha pangthokadori engineering MBA PDZ BM CA
LLB natraga mari lena lamda PG toroko masage chahi kunga mathoi dagi na kunthraga manga phawgi manungda leba music na mas ke tang tara taret phawgi manungda online da apply toroko yagani hari Prakash Center Guwahati ni mathangda CISF ke head constable Chamri ga humpuga mari logodori mai ke thak 10+2 pass to music oigadabani masage chahi tara ni pandagi na kunga manga phawgi manungda leba music na mas ke tang manga phawgi manungda dakhas tharak pa yagani hari Mathangda State Bank of Indiana Bank asigi Probationary Officer lising amga samga longnana ba dakhas kauri graduate oibaglo ne namasagi chahi kunga mathoi dagini tadaba amadi kunthra dagi hendaba candidate singna laliba February gi tang kunga humdoi phawgi manungda online da register tobi yagani hari Imphal da Prakash Center oibaglo ne na parikha gi numit April gi tang kunga nipani hari Mathangda Intelligence Bureau da thabak tawnana ba tongan Pamsingi damakta dakhas kauri masage chahi tara ga nipan dagina kunga tere phawgi manung dole ba candidate chingna physics amadi mathematics yauna science stream da degree paiba natragana engineering da diploma paiba oigadabani Imphal da center ba parikha pangthokpagi numina lakliba mas ke tang kunga marini pathangda BSF da head constable oina thabak tawnana ba dakhas kauri masage chahi tara ga nipan dagi tadaba amadi kunthra dagi hendaba loinana OBC candidate singina masagi sahi kunga nipan dagi tadaba oigadabani mai thak metric natraga equivalent oibaga loinana atai certificate paigadabani hari Guwahati da parikha mafam oiba sigi parikha pangthokdabani numina lakliba mas ke tang kunga marini application prison bi yaruba matamna February ke tang kunga nipani tapki pau bijabalo jare Manipur Maoist ki lalong na khunai akaiba mata thuan balai tri haina aina thinkraba Maoist Communist Party Manipur gi Secretary Publicity and Propaganda Comrade Nonglen Meite na thador pacherol amanhari Manipur miyam gi ningtam lalho asina lairaba miyam gi thakta gi wakalon semgali amadi lanmi semgali Maoist ki khongthang khudimak lairaba miyam gi punchirol da ahongba puraktuna loilam lengak asibu maru phukna ba sem sari hairi Manipur Communist Movement asi lamyan bahizam irabot na lamjing lamduna haudora khrabasu masana masabu Communist Party ni haijariba party singna senjau paibagi punchi mahinda tauduna masana masabu Communist ni haiba kauthorakpadagi nongmai paiba Communist kambu amasung bot lalonba Communist kambusu ngasidi miyamgi khwaidagi tukacharaba party hairagadi nongmai paiba amasung paidaba Communist Party na oiragli hari Jerolas makatana fongdorokpada senmitlonda hairabasu revolutionary party ama oiragadi political economy policy da yumpham thonpham thoi lairaba miyam gi punsirol da sokpa chakthung matpa lairaba miyam da piba sarkar gi project sing da sagat pa haibase revolutionary party ama oina topham thoktaba thabak singni Maoist na matam pumna magta asingba thawong sing mayokta lepkani hairi Maoist ki frontal organization sing da ayat papan ba pirak lagadi madu thengna na ba Maoist na sem satuna lei haina Cherols na khangklagri Kalamgi chamaga taramari subama pokumon thoram ngasi Narol Sahitya Premi Samiti Imphal amasung Langthabal Kunja MLA kai Development Committee na punna sinduna Langthabal Kunja da MLA Karam Shyam amasung Samiti ki President P Navachandrana saruyatna pangthokre hauji sanabagi pau ngasi sanabagi pauda Manipur Veteran Cricket Association sinduna ngasi dagi Langthabal gi public ground da T20 tournament haudokre tournament asik haudopagi thoram da horticulture gi additional director Ramba CH Chauba Singh association asik ki president T Shubol Su Sarugake ahubo match ta Imphal West Veteran Cricket Club na Nafsha Kha Imphal bu wicket ni panda maithiba pikre Match aduda Nafshana tos ngamduna ahanba batting tauki maduda over kunda wicket manga turaga run chamaga kuntra mathoi loki madugi paukhumda Imphal Veteran Cricket Association na over tarataret ka ball mari da wicket ani turaga run chamaga kuntra ni thoi loki match asida Imphal West Veteran Cricket Association gi KH Ashok na run yakai mapal loduna man of the match takre hayeng re youngster nagamapal amadi cyclone anina sthanargani Luang Popa Cricket Stadium da Manipur Cricket Association na sinduna chathariba elite group leking ase sanakiba match ta re youngster nagamapal na YACS school bu wicket amada maithiba pikre re youngster gi jayanta na wicket mari loduna man of the match taki hayeng champ khagempali amadi UCC uripok anina sanargani
Amaramda Manipur Cricket Association Sinduna Kuman Lampak Cricket Ground Chathariba MCA Under 14 Cricket Tournament King as Sanakiba Matsta PCA Pasoina UCC Uripokpo Run Humpuga Mapal the Mighty Pikre PCA Pasoigi L Johnina Wicket Mari Loduna Man of the Match Takre Hayang UCC Uripok Amadi YWC Langtabal Anina Sanagani Tabungkok Talaiba TS Birachandra Singh Football Academy gi Ground da Classic Hotel na present Tauraga Hero Foundation Amade Tafaspa na Silaga Puna Team Taranipal na Saruyaduna Chatharakriba Ahanba Generals Corporate Football Tournament King Asi Ahanba Ground da Idiana Desambu Goal Ahum Sino the Mighty Pikre Idiagi Goal Ahumadu Kapil Huidrom na Goal Ani Ronnie Rongmay na Goal Amachandra Mai Pakibani Amaromda Babina Amadi Maniwood Ani Sanakiba Metsta Babinana Maniwood Pu Goal Ani Shino the Mighty Pikre Babinagi Goal Ani Adu Arun Tangzam Chankibani Hayang Reliance Amadi MGT Motors Ahanba Mesta Aduga Anishuba Metsta Naties Iboyam Amadi PGNS Anina Lambatong Nargani Imphal West Jazz Association Sinduna Kumandampa Kangshang da Chathariba North-East Jazz Championship King as Taruk Suba Round Fawada Apollo Shanamadi Assam ke Manoj Barwana Point Mangamakai Fangnatuna Mangjil Than Chatli Apollo Shanamadi T.A. Shonachan Ani Sanakiba Matsta Drochet Ki Aduga Manoj Barwana Y Pritam Kumar Bumaiti PK Taruk Suba Round Asida Point Manga Fangduna Anishuba Position the Lady Ba Sanari Singde Chakri Tombi Assam ge Antas Islam Bora Nagaland ge Javiliko Jumho Assam ge Dharmeshwar Amade Posangbam Javli Kant Singh ni Hauzi Loisilakpada Ngasinomoy ba inga saki pau ICR Lampel Party Pangba Pau gi matungi na ngasigi khwaidigi 7 degree Celsius kontramathoi 10.3 khwaidigi ingba degree Celsius 10.5 nungsita yawising manili chang ayukta chada 3 nungthildana chada kontraga nipal nungjugi chang nil Hauzeru Bedamaro Pau Amona Manipur da thokiba extra judicial killing ni haiba thodok taruk thizinaba Supreme Court na sem kiba commission gi thabak hokre Irom Janu Sarmila Hayang Delhi ki Patiala Court Puthona Bagidabanga si Impal dagi Pukre Amade Mitop Singh na crime kaya Chatharglibasi Sarkar na mityang changbawat padagin haina friends na phongtokre ISTV ni pijaba pau matang sa lojare miyang tabiri pasing mo mukha na krumjari